Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn. Ruac ɛ bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lär mi ca lat kiɛ breaking news rɛy wec kä Equatoria region, rɛy wec kä Juba. Ɛn lär dan bi kɔn ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kui̱ juath ɛn cual kɛ i̱ cholera. Ɛ ŋut kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kä Nuer Online TV channel. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ ko bi ben kä jɛn channel mɛ. Dee jiök ni wä ji̱n, nyuakä kä nath in kɔ̱kiɛn. Kä cu jɛ pär wec ban wä ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Lam ni ca ruac gɔr piny gua̱a̱th ɛmɔ. Banɛ ruac cɛ kɛ breaking news kiɛ mɛn bɛc bɛc dan ci tuɔɔk, kiɛ mɛn ŋäc kɔn ni cäŋ bä kɛ kui̱ cholera. Ca lat wä nɛnɛ, ci jueny cɔal kɛ cholera cɛ cop rɛy wec kä Terekeka. Terekeka rɛy wec kä Equatoria kiɛ Central Equatoria. Ɛn thur nɛ mɛ mi nɛn yɛn mɔ, tuɔɔk kɛ mathdɛ kɛ cäŋ kä 13, kä pay kɛɛl ti kɔn thi̱nɛ, la pan. Ca math, naath ca jɛ tuɔk lo math kɛ naath kɛ jɛn wɛl ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee juey mɛ dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, rɛy wec, kä Juba. Central Equatoria kɛn rɛy wec kä Terekeka ca nɛy ti cop kɛ bäŋuan ca kɛ jɛ kɛ lo ti kɛn, kɛ juey ɛmɔ, ca kɛ jɛ kɛ lo, ti kɛn kɛ cholera kiɛ juey ɛn cɔal kɛ juey dan jɛ kɛ kɛ math pi̱n ti jiäk kɛn, ta̱a̱ thil yop a ciɛŋ gua̱th ni tin kɔn tin ciɛk na thi̱n. Ca la do̱ kɛn i̱ tɔ̱ kɛ ni ti ca kɛp, jɛn juey ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ mɛn rɔ̱diɛn ca nyɔk lat, kɛ ta̱a̱ dan ɛn, lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ɛn cholera mɛ ɛ juey mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɛn ɣöö ɛn rɛy wec kä Juba kä ruaadɛ ci pek nɛɛni ti cɔp kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti, ki̱ni ti kur da̱ŋ diɔ̱k ɛ kɛn itin kɔn tin cɛ kɛp, kɛ juey. Kɛn i̱ tɔ̱ kɛn i̱ ti ŋot ɛn tämɛ ka̱n kɛn i̱ treat kiɛ ka̱n kɛn i̱ moc kɛ wal kɛ ta̱a̱ dan ɛn tuɔɔk. Nɛy ti ki̱ni kur da̱ŋ diɔ̱k jɛn diɔ̱k bäkɛl ɛ ti kɛn i̱ ti cɛ kɛp kɛ jɛn juey cɔal kɛ cholera mɔni. Rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö nɛy ti 62, nɛy ti 62 kä rɔ̱diɛn, kɛn i̱ tin kɔn, tin, ci juey ɛmɔ cɛ kulɛ jiɛɛn kä kɛ. Alo ci juey ɛn dan ɛn cikɛ kɛp ala cholera, kiɛ ci pua̱nykiɛn cikɛ pual kɛ jɛn, juey ɛmɔni. Ca lat ɣöö kɛn cakɛ luɔ̱ny dho̱rkiɛn kiɛ cikɛ wä ciëënikiɛn, kɛ ɣöö ci pua̱nykiɛn cikɛ pual, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛ kuäär puɔl ɛ pua̱ny, kɛ cäŋ kä 11 kä pay kɛl ruɔ̱n 2025, kɛ Saturday. Mɛn ca lath gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca naath ca muɔ̱cdiɛn ca kɛ tok kɛ wal, ɛ lo̱k muɔc kɛ naath kɛ wal cholera kä. Kɛ ɣöö dee juey ɛmɔ, dee jɛ bath rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba. Nɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Ca wal tɔ̱ ca kɛ tok kɛ tho̱mni. Ɛnɔ. Tëëk mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lar kɛ jɛ. Wa thiec kɛn i̱ diaal. Ɛn ram mi mɔ, ram mi mɔ dɔ̱ŋ mi tëë mi cɛ nɛn ce̱tkɛ dɔ̱ŋ tëë kɛ ram mi cɛ nɛn mi dɔ̱ŋ, mi tekɛ juey ɛmɔ kiɛ ram mi ŋök, you know, kiɛ mi ci raan mi cɛ ŋɔk kiɛ ca nɛn ɣöö ŋökɛ, kä dɔ̱ŋ guiɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ da̱a̱ jɛn juey cɔal kɛ cholera mɔni, dɔ̱ŋ ɛ jɛ ram ɛ jɛn mɛn jak kɛ ɣöö bɛ ŋɔk. Wa ram mɔ derɛ maath, you know, kɛ pi̱w ti ca thɔl kiɛ pi̱w ti gɔw. Kɛn pi̱w tɔ̱ wa dee kɛ thɔl, kä pi̱w tɔ̱ni bäni wa dee kɛ moc, kɛ katdɛ kɛnɛ thokär. Kɛ ɣöö dee juey ɛmɔ, dee jɛ kulɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ. Cholera, kɛnɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba pi̱w ba kɛ thɔl, kɛ ɣöö ba jɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ni tin kɔn tin tekɛ pual pua̱ny. Ɛnɔ, ɛn ram mi mɔ liŋ ruac ɛmɛ bɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ nɛy kɔ̱kiɛn bɛ kɛ la̱r lär ɛn ɣöö mɛn dee la̱t ɛŋu. Mɛn ba la̱t, ɣöö, ba pi̱w ba kɛ thɔl, kiɛ ba pi̱w ba kɛ moc kɛ katdɛ kiɛ thokär kä ba ram mɔ ba jɛ ma̱a̱th kɛ kɛ. Wa bɛ juey mɔ bɛ jɛ jakä ɣöö bɛ thilɛ mɛ̈ɛ̈th gua̱thɛ dan wakä mi go̱r kɛ wal. Nyɔk mɛn di̱t ni jɛn lo̱ŋ kä jɛn cholera mɛ, duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn, dee naath dee kɛ jakä ɣöö dee kɛn pi̱w dee kɛn ka thɔl kɛ ɣöö dee kɛn ɛ mɛ̈th kɛ pi̱w ti gɔw, ala pi̱w ti thil niet kiɛ pi̱w ti thil dee jiɛn tɔ, dee jua̱n tɔ̱tɔ̱ni. Nɛmɛ mi ca lat ɛ ni tin kɔn tekɛ pual pua̱ny ɛn ɣöö pi̱w kä la thɔl kɛ, kɛ ɣöö bi juey mɔ bɛ na̱n kɛ na. Kɛnɛ ɣöö, dee kuän dee jaa thal kɛ bɛ tuak, kiɛ ba guäth kɔn cieŋ naath thi̱n la gua̱p puɔl pua̱ny ti naath thi̱n, cikɛ pi̱w ti kɔn ŋäc kɔn la kɔn mɛth kä pi̱w ti jiäk ti te, ce̱tkɛ pi̱w ko̱r ca rɛy pi̱w ti kɔn tin tɛt kɛn kä kɛn pi̱w ti tɔ̱ mi pi̱w ti ka̱n thɔl, la dee jua̱n la kɛn te thi̱n, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan jɛ kɛ juey cɔal kɛ cholera mɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi nan wal in kɔn ba math ɛnɔ la wal math kɛn kɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee na rɔ̱diɛn gaŋ kɛ ɣöö ba pi̱w ba ka moc kɛ thok ker kiɛ ba moc kɛ katdɛ. Bi raan bɛ kä math a wa bɛ rɛy dui̱rä jɛ mi bɛ jɛ wä rialikä kiɛ bɛ juey ɛmɔ bɛ jakä ja̱ nan. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ kui̱ kɔlora mɛn dan ɛn näk naan tɛm rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak anath in kɔ̱kiɛn ɛn bia tekɛ mal ban nyuak ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.